Católica Ciudad de Guatemala xb'ele Santil Mix yooq chi ninq'ehimank sa' li kutan domingo, 10 xb'e li po junio re li chihab' a'in. Yooq chi ninq'ehimank li Santil Mix sa' li Parroquia Nuestra Señora de la Preciosa Sangre, Cuarta Avenida, Sexta Calle, esquina Santa Rosita, zona 16, Ciudad de Guatemala. Yooq chi tiklaak li b'ichank sa' kab'laju honal rik'in 10 k'asal re li kutan, sa' jun honal re li ewu taatiklaaq li Santil Mix ninq'emb'ilaq xb'aan li Padre Felipe Caal Coy. Yooq ajwi' chi xnumsinkil resilal sa' Facebook página Q'eqchi' Católica Ciudad de Guatemala. K'e lee royb'eninkil chi sa sa' lix ch'ool li Padre Felipe Caal Coy, Junta Directiva, Comisión re Procesión ut Director re aj Wajb'anel, a'anaq Tiox lee hulajik.